demi ahu kira irami fah adu kerubalangi sabun boroi bakira irani hafifu bak keriso Yesus Yehova lubalagi mas so bajur goyawa mau hasi gelu bajumane inetu ade babangada sawa gelu fai buat itu performasi ke maya aga banau samati kemang menosil mamalemalu wa umasi lubalagi ke maya aga sinoni bawoi tangama suaya irege utehe kema tulama udrasi no moni amuni badima bajimal ke ade ya babanu no bamula ke mitoi go balangi si posi no tratrai ho baru balangi bajino anehe da uga wa umasi si baida aga nahumete hete ro balangi ke masyu tarai da rumaliwa berdafif ta aga banwal sino obulo banu mo suaya be ke mama ana dodem Bede ke mama hono dada suai, baba mododo mo hadia ia kuhitu dada siseki baba ulima, basi dada kima falua ia gasa mikulima toba kulitan. Ina ehe habel adoni amoni da oja mahaya aga, da oja noro ya aga, bede so urakan aga tarumandigo balangi nifa imau kema melalui enonima. Fabel gafoka, fabel ciraiya fa asini haglidan, sidena manadrawai siaga banahya ade, bade Yesus Kiriso mati nawada, hede kemasu aya, dama punodomo darmaliu, ya duhu. Gramay na yung masya bakajuay ta Yesus Kiriso, tarokalino walangis tumali berhuo baju magro ade bamigu filiwalu kausia fataludwari. Surah Jinuna otu aana ayat kisara irugi jilima dau baso bata foga dede da baba monodongo taromalilu walangi imane batae. Haleluya. Mi ada sawagala ka Yehova. Minos kita da ia meslo aitu maimua da dunia ada. Hani haja ngila manutuna nilawi Yehova ada fa abalania. Bani haja ngila mamodomo fanuno ya ada fefu ya habu jolona huku ada basila mamalebala fulanu satula tada da odo ya uga Yehova dali wa masiu panuwa ada fatada kabu mamorifi ada ina anehe da oma wa haudato nitu tuyuma ada ena umuso gaita dagu baba umuso dada panwau ba ena usuno dao ayaw dana hem adu simana baba so tarumalilo balangi ubaita fefu yahod nasuno balangi baba ibu atu dunia baba umasinya keda bajima kuade loitolo italo balangi kiregi tola taudasi no moni amoni yaya baba nuno olah mitui lo balangi. Amaina nyo masya bakajoa ta Yesu Kiriso Tuhan darumalilo walangi baju magu ade ya da fa ekwadodo lo walangi sila mamalumau fa ekwadodo lo walangi sila mamalumau kasih setia Allah yang tak berkesudahan dalam Tuhan pada tema berhubung baju magu ade. Amaina nyo masya bakajoa ta Yesu Kiriso faumasi pagotalua tifahuku mafaumasi pagotalua nawada awadaniha pamu etufa faumasi pagotalua tatua ama ina padamo pamu etufa faumasi pagotalua tifaromasa pamu etufa simanake wa omasi pakotalua tifa imasa ka ahi pakelania kenakinia pamu etufa adalah masih dari waniha ila satuagu na masia baketuaya hana watola mu etufa wa omasi pakotalua niha namania niha ya yada paginata irai kulidana paginata mate iya paetu ya baba malua faumasi ada ba faumasi ada awai tola mufarua iya awai tola muara iya haba ginata fatua
falua maumasi bagutalua nahoda bagutalua jiparungasa amaina bahegoi bagutalua maibasa. Ada baga mo ay tufa hadrege wauli baguli dan mati. Tapi amaina nyo masia bakajuaya ta Yesu Kristo so sabua maumasi sila mo ay tufa. So sabua maumasi sila te mula-mula. So sabua maumasi sila faatake bababadua na iya na faumasi lumalani sama-sami. Adeba umasi sila tebula, adeba umasi sila sua-sua. Ya iya umasi lumalani sama-sa pani. Daeba rahumu bajimalka adega rasatwagu nyo masih bakujuai. Damido i osinunesi babamobaka badono Israeli hebisa ba umasi lumalani sila mu aitufa bapaduania. Ada tanya bayati Sara ibu gijitua iwaba daeba kumati. Haleluya, ni ada saudara ke Yehova. Melosi sakitana ia, meslo etu vai kuat dunia. Hadi hata gila mamatuna kada ni lam Yehova. Fa badania bahadi hata gila mamodomo. Fanuno ya iya ada fit. Pada era satwagu no masih bakajuai. Io sinunesi Davido para mubeka badono Israeli. Huasino lagu etufa mamasi. Dua balani ada hadapan bacing dunia ada itora dunia hebisa wa umas no balani bahkan natuara mege iyo talai meso ira badana misirai alfa matu ataru na fulufake mara ira badana misirai baba da alemu hatufa wa umasi no balani babadania ire hadani ilada i ofakake ginoninia moja no balani baba giheta ya ira badana na musabuyu badana misirai ilege oya dada sali alidoda ni falua no balani baba giheta badwania badana misirai itano no Davido da ifuri ya furi babu angerei hebisa wa umasi no balani sila mo etufa fa umasi no balani sila tebula-bula babadwania irogo Israel hewa la eroge no balani hewa ai la unifuga mamasi no balani tapi lo balani lemo etufa ia baba manua mamasi baba nuania irigadani la tadi meno ifuli ira lo balani badana ni fabu lo balani badana Kanaana baba dacho ila fatwa kwa muarasi sana mulifuri baga muata baba lo balani ke lo balani tadabala meno ihenta ila lo balani badana Israel lalu bidana Kanaana baba dacho ya muatara la muata sogoro lo balani inege sidohunia nadali wa aliha ila lo balani afari saia buah-buah kamuata dalam Israel tapi hadani lada pada meila lo balani bara bala badada fang masih lo balani lagi hada jalwa te ulai juira badana babeli fitu na fake te fakaro pamangana ira badani babeli bagi baba tu itana tanda Davido adeba jinunania iwa mi ana sagala ke Yehova minusakitana ia mesilo aitu vai kuat dunia cara kita dunia lemo aitu vai kuat do balagi padu Israel igada ni lada iheta ira baba ngadongar badanu babeli iheta ira baba udado iheta ira baba makao balagi ba iheta ira baba amante badanu babeli bagi kita ada macam tu Davido da bajinya ada ohita dunia ela irano Israeli bagilata da baila unifuga lualani baba awira batara ita samati iruki imani bakshi fogo baduho babano huo bajibaku ade ya yame wa badal fa wadada babalani silo babano ma ama ile ni masio bakajuai ta Yesu Kristo fa wadada babalani sila babalana baba auri tamati kania pada ente foluka ia ya ia baba dada tada hebisa na wadada hebisa na wasi babalani pada ente foluka ia bakajuai ta Yesu
que revisava tu mai tanto na mate ao madora nafa para efefu tefo luka fefu wa umasi no balagia sila mamalimalu baca mati amai no maseba ketuaya da efa equadando no balagi da eva umasi no balagi sila tebula sila mamalamalu irugi tila aitu ma umasi no balagia ia baba mei famurifi irege Yesu Kristo ihali itabahuku horega amin ada buju ma umasi no balagi sila mamalamalu umasi no balagi sila tebula bani meno ila da Davido ni hasino morasoi fa umasi lo balagi ni hasino morasoi fa umasi lo balagi ni hasino morasoi fa hakada lo balagi maka hadai wa Davido badaeba umao mi ada sahagana shloba lagi ada data ni hasino morasoi fa wada lo balagi sifa fada ya da soba ngada sahagana ada wa badaeba umao mi ada sahagana ke Yehova mi nos sekitanda ia sila aitu vai kuat de dunia ada kuita da ni haba ada sahagana ya da sifa fada fangada sahagana baba madhuru vai kuat de robalak baba madhuru vai kuat de robalak ada ada sahagana David badai fa futifalukaia fa tuania fa abalania fa khatania fifni era badania ila vai rasoida no mana wa ubasi balagi tifaluka ia baba unia aba ada sawagana khelo balagi ama ila ni masiba kijuai ai kiti tubali kumaduma khana ya itasamati himisa David ade baba ngata dia sawagana khelo balagi au kumaduma dai wa fefu kiti faluka ita baba unia no kualan fai kuwa de roba lagi hefa tua hefa balada pahenga bana ni okangada itanina kulidana da eti tobali dada kada watega ita da tutapino bana homu roba lagi kada mane makwani sakali buka makao fana David aloba ba auli jamati ana sawagana da kajabar soko hitu da loba lagi sisaki baba auli jamati awanya nyamashia bakatuaya ita Yesu Kristo bai aminata ada sawagana loba lagi na no fahana kukitada bai aminata ada sawagana loba lagi na no fahana ada toka bai aminata ada sawagana loba lagi na no tatemado gamadrola tutuda sio gatara itabangana sawagana loba lagi hadabado taado sawagana no ifahu italo balagi taado sawagana no imekida hadu famorifi loba lagi daaya nina si lobo rasoi fai guadada bafalmasi loba lagi amai ndo masia bakatuaya ta Yesu Kristo so sabua ilustrasi ada sosa mujamaah na madarajo amadarajo ada iwaka judania bi abai fafana bagatua melarugi gatua amaina no masio bakituaya mamaraka ira babangalui fofo bahadia ia kutudu usisoba gatuan bahija sana nalona amadara rajo sifaa judania lefaluka ira mofu irege meakhami saai pamangahuli ira yo melarugi gado iwal amatarajo katu dania iwal sial sibai ke fauna bajma ke la sahulu itabalani ilada japua butudu bagachwa hada iwal ajudonia imaneba ngwa ajudania suno tuaya imana ajudonia wa suno tuaya makasi ajudonia taada sawagana kalau balagi bagachwa nasi baluka ita harimao nasi baluka ita jibu bagachwa mashimana ya ita numa imana na ajudania yo suno tuaya taada sawagana ke tuaya
kecuaya melesi paluka ita dia iya pamfana da baca ke ade bagatu mahe dunia jua maina ni masia kecuaya ifuli jua madaraju ifuli maita bagatua bara mela sahulu ita minewi ade lalu gigatua maina ni masia kecuaya ajudania mekeno bagatua sifabu sai simuya ira minewi bagada pafaluka menandai ke nama darajo ade Palarada bano oya sibai kedung atau wewe kamau tunalarada ihale wadania amadarajo itaba wewe ada haja alua aiba duru ahi sikuwa na madarajo wadania mikinua aitu duru ahi na madarajo iwa ajudania murufurinya suno zoaya iwa iwajiba iwa madarajo bisa suno zoaya bano ila tawa kegua ni sino baca bahwa di bahade kuma suno tuai mengira-ngira na madarajo iwa teu feigi ajudaguan umasia tobali rajo umasia na mati na wado ilai iwa suno tuai apa ila moai aheta tu aheku sepa himsa tola isuno tuai apa Ifa doro-doro bangamuli yomo bagatonia madarajo mikino sifawa judania. Iwa ba tentarania. Iwa minaba kama gurua ajudan silsukita. Justru yana sawagada omuso na dunia iwa suno joaya no etu itudu wahebu. Apakah dia ina mati tahu. Hada jarua ina saradatu na madarajo mikino. Labe magbunga ajudannya berbang sungguh cuaya muhetu dulu akhir nama darajo ada kalau yang sesuatu yang masih berkecuaya menu arara beramada darajo ada ke hobinya sibek kebiamawi safana ba badu bagatu menu darajo dulu akhir nama darajo mengeno ada ifuli timaya bagatua nasa afaknya ajudannya mengeno ini bahwa burunga pada apa yang rombongan soya sibek Melarumi gatua sifarobonga iramada rajoade. Babadaan elmu na madarajo bagatua siforo sibai. Mufana ya hasan sabasa ya irege farani kemia robonga soya megeno irege hajata lua. No soya badalu gatua hadasa sabasa. Iya. Baba fanu-fanunia ama ina ni masih bakejuaya. Amada rajoade faluka iya sabwa soya. Soya dea adalah soy kanibal. Kanibal ada simalaniha. Iana menyaniha, amnyaniha. Musuh ada soy kanibal bila ila. Rajo ada ber sesuatu tu dunia wafsiku silosi. Lehati muhalala muawiyu yung nama rajo ada. Ada jalua lara umengeno nama rajo ada suku kanibal simangani. Lara kebeba soyda sokida rajo. Awak kerajaan begini, obusu bersama kanan sila jala. Niha awalnya niha di anaknya niha kanibal. Melawah kena nabora rajo begini, nama dah rajo ada sino elumba dalam gatua. Padahal babitaba iya mibulu. Di mana rajo begini beperintah kerja tetara dia goi suku kanibal. Bayi jama ina fatwa lena aniha. So kebiasaan kerja ira soy kanibal ada lafegi wa situasi la fareso na stata baboto ni sedona la fatwa ada la buruya bala fegi na madarajo mengeno la honga la fareso ada la stata baboto nia baso badal sama seiwa tebaku tawa tebak di bulu kedabar wah banyak tu akhirnya nomai Tebak ditama, tebak dah bulu sana, tebak dah ambar mutata. Mau itu tu akhir nama dah macam begini. Lora kena falora kena jodoh walor itu. Tega makana nihad. Iwan aja mifara mulia hede soka tua sino nihad misada nihad. Lafaka mulia mikino bagatua nama dah rajo mikino. Pabadaan iwan tanya iwan suruh coaya ada sahaja. Ada melo itu betul wahai kumengeno la awala bulu kau fakohi kohi ya bagatonia
Aku igohi nama daraju mikinu pagutuni. Pami igohi kada iwa hadar. Iwa biala kaku ni hata ni hadaro. Sama kan sunu to aya mino ai tutu ahe mi heta ya bakbakurungan yohi ya. Amin afatu hudu nama daraju ade. Wa salua kenya ade sohi tutu rubalan. Pa ilustrasi ade ama ina no masia bakujuai. Ifai haka kadagi hebi saja baba aulida ya itasamati faafaka fanadaiga sarua mino aitu tuturu gahi na mada rajwan na egi jalwa khada ibuki mashu'a haba to ita jangan dengar haba to apa besta bagi netuan haba to niha sila halani tebenahi ngabalo tukuna ni ukuna bani era ratus baba da somo hitudada lo balai saki baba aulida baita tua baba ngati sawagala keloba lagi amin rajo mingino abena ata sawagala keloba lagi sopo hitu do lagi le arua mati sebenarnya kita samati bakajuaya sino mora sofa equador bafa umasi no lagi ena imaba da mi ata sawagala keloba lagi da anti nangia tafalua da anju mani saru subua faulidade hanandade fabaladade bimeeda sumange kelobalagi kasagasa bikulila tubaguli dagan amin sido anibanya badaya ya dao forlo oisa bahuku ada kenia ayat kita bila badai bangpa ya horu jawa huku ada pasla mamala fulau satu ai gumota ya horu jawa zowo huku ada kelobalagi tatu ta ilaha dia huku di bawah kelobalagi dagan ya Yesus fufuna sebaik umasilo balagi burus ek bagu pasti gala kenia sepakini kenia umasilo jahat ke simani umasilo dari dia pada ya horu niha sohara hukum ada pasila mamal fulau satu sohara hukum dari kedua pasti dunia fulau satu nah saudara kita bala ada padu dedeku wa bom balangi le mamalo ke daya ikasamati bakajuaya ta Yesu Kristo ya tolo italo balangi paswaya ta Yesu Kristo mai hanya mudia nasa jangan bahaya badadara tarumalino balangi ade irege situ ruhu bodi mo itu faita babangati sawagel so balangi fefu tiparu faita babaulida hefu musada de fabuda baita pulita baba muli fangati sawagel so balangi basi dunia baru itu faita baba roda hukum anak tiru lagi basi dunia bagi mama lemah kita baru lau satu le meda buah dania temada bagi kita mengabudi doa ta Yesus Kristo si bedua ia badai bagi tanda badodo mau masih daluge fa umasi sila mamalo ada wala tebula show wa ibua de ada Datai mengagal ida badutoi di tanah bagodo sara dua teru no masih tabuga masih lalu tebula ke baik dua tebuka yang tolo italo balagi hal yang berbajura Yeremia fajar telu ngafula sara ayat telu be talau ada sidu sibai Yehova lo balagi Hibisa kinodiu Davido lono wa itur du dunia wa makau basa dua badono kijaraeli hemeso ira badane di sirai bas mana besoju ira badane babeli bira bala badudura luwalangi baba luwalangi ke luwalangi ni habairo bai jawa mas luwalangi lemu ai tufa baba mamu irege suaya Tuheta ira baba musamuyi balwa lua baik wadana formas lupa lagi ada ya ia jinoma rasu ya aga samati kemeng meno fatenge ke maju aya ka Yesu Kristo merto bagulidano ade baba ngeheli ya aga sinutana ke baca Yehova lupa lagi fahada aga ena baik mu tufa da aga baba ada sawagala ke lupa lagi bagaimana hatia ia sinagia mafalua bahegi salua baba ulima babekoli to baguli dan ada abale daga suai ini hau adani amuni ena tola
mafalua bama oto fefu huku urusada ke ba ina soke ma ba atule he ke malangi ba mi no ba kutalama na huma ya aga diha kudidan sagala suaya ga Yesu Kristo susagini hami amuni tahu jila mamalemane tahu jila tebule-bule sama sugi-sugi badada matarwali o balangi sino maromo ba jibagane bagda Yesu mangada taaga bama ada sama gula daruma diu ya duhu no mafudodongo diu